Pemirsa, jangan ke mano-mano, jangan benggot rukin. Grebek balik lagi sesudah nak liwat sikok ini. Oi, dari tadi dicari ke, nonton apo, Yai? Ini. Yai tadi nonton berita. Ngapo tapi gelisah mak ini, Yai, ini? Nah, ngapo basah ini, Yai? Ai, kencing Yai ini yo. Yai tekemeh. Ih, Yai ini kemeh, jorok nian. Ngapo pacak cak ini, Yai? Yai tadi nonton berita. Lah, ai, apo hubungannyo, Yai? Berita samo Yai kemeh? Ya, uji wong berita tadi jangan ke mana-mana, jangan beranjak. Pemirsa, jangan ke mano-mano, jangan benggot rukin. Yai nak kemeh, laju tekemeh. Ai, Yai nak kemeh. Yai ini jorok nian. Ai, dah.